Кырымда Кардашлык тешкилаты тарафынан тертип этилген Кави ТВ веб-каналы өз ишин башлады. Интернет агларында пейда олган Яны Кырым татар каналы сейирчилерни нелернен кубандырачак. Бу акта Невбеттеки лейхамызда. Кави ТВ веб-каналынын тешкилатчылары бу лейха Кырым татар яшлары үчүн актуаль веляйык олганын көрдүлөр. Чоктан истенилген проектны өз күчлеринен амелге кечире башладылар. Кави веб-каналынын яратылмасында зорлуклар да бар. Даими суретти чалышмак үчүн техник алетлери жетишмейт. Лейха черчевесинде тешкилатчыларынын шахси видеокамера ve фотоаппаратлары иштетилген. Даими суретти чалышмак үчүн эр авто бир кайчы сюжет, бир кайчы видеоролик азырламак үчүн айры бір студия керек, эмде айры донатуулар, оборудование керек. Бизде колумузда айры бір аселет камера болмасы лазым, айры бір ер студия болмасы лазым. О zaman ишimiz файл сурети, даими сурети болажак. Ижади группа ачык принцип боюнча топланды, дей баш тешкилатчы. Фаркылы зинатлардан филологлар бар, режиссерлар, видеооператорлар, чалгыжылар бар. Эмде студенттер кирди, яшлар кирди, böyle bir ijadkar zinatlарынын багы olmagan insanlar da кирди, ресамлар кирди. Farklı insanlar, ama biz ortak fikirni tapmay öğrenemiz. Келечекте Кави веб-каналы тахминин 20 бөлүк яратачак. 3 эсас бөлүк энди белгиленди. Bu Kırım Tatar tilinin video dersleri, edebiyat leksiyaları, edebiyat okuları ve sonra tarih boyunca leksiyalar. İşte bu 3 bölükte biz evvela çalışıp başladık. Şimdi ise Kırım'ın meraklı yerleri hakkında, yoksa Kırım camileri hakkında, Kırım mimariyeti hakkında ayrı bir süjetler hazırlamaya niyetindeyimiz. Кырым татар яшларына ve Кырымдан тыш олган, чешит мемлекетлерде окуган, диаспораларда яшаган яшлар үчүн Кави кокусу ватан ile баглыдыр. Kırım pek mühim bir şey ve bütün hatırlavlar Kaveh kokusuna bağlı. İşte biz şu Kaveh kokusundan beraber bu bilgini Kırım hakkında malumatını darkatmaya da istedik. Bundan da gayrı Асан Эмирсали Кави веб-каналында истидатlı yaşlar için çalışmağa imkan olacak, deb bildirdi. Emine Bekirova, Alişer Alimov, haberler.